Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Dui tin din fán aái no fari. Hás gorí foila cúrur mazé añár viewer ókkolottu añí yián maf sai. Aijjar tarík óilde 31 tarík, 5 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja kessú hotá hoitó mone hoódde, añára Rohingya koumoré loiyóre niki ze tará niki game kélar, Rohingya koumottú hók hári loiyóre Mogoré dibálla sar, rasta íba loiyóre aijja kessú hotá hoitó mone hoór. Honikiyór gaat bazuk goi no bazuk goi, yíanoré honó forba no gorí, bazuk goi. Añár gaat bazileyó bazuk goi, ar zonor gaat bazileyó bazuk goi. Añára Rohingya koume ziín niki asé eriya, kessú dhoóñr elomdar ar kessú dhoóñr hándani maincór fuain, endilla hodún manúic, ítara nizoré nize báfe de, añára zodi Mogor loiyóre gom tákile añárar ijjot tákibo. Añára zodi Rohingyaré zodi kiliyar gorí zorai feli, añárar ijjot tákibo. Mogor loiyóre sát dile añárattú ijjot tákibo. Yá yó endilla maincór fuaindóre kessú añí hotá hoiyúm. Ziín niki Europe country r mazé zaiyóre, dec bidecór mazé zaiyóre, ar zonor hórat hái hái, hórat monir fuain, hándani gorór fuain. Ehón tuáñra Zoom conference keéngorí goríba diya? Ehón tuáñra Zoom conference goríyoré haré deháiba de? Ossé añárar mobailot ailé mobailot mari felaiyum, Facebookot ailé Facebookot haçi felaiyum, Feisot ailé Feisot haçi felaiyum. Yían hontaráre hoóidde hoibár otó. Ziín niki Europe country r mazé tíaiyóre dhoóñr dhoóñr gal maijjíla, añára yó zani, añára yó dóri fari, tuáñra zodi ekzon goillé, añára 100 zon goijjúm, éngori éngori hodine gal maijjíla diya. Gal maijjíla de, íine ekkán ham gorí faijjó. Zero point or mazé dhahañt rep hodin asé de, ódode tuáñrar ziyór zamai ain, tuáñrar faijja zamai ain, tuáñrar egana uccí zer fuaindor zamai ain, endilla hodina Bangladecór mazé nizor thiañ di diyóre diyó de. E iín endilla hodin fañs mikká, só mikká hodin manúic asé diya, refor bútore ya, Rohingya koumor sompottire Bangladecór mazé hék gorí diyóre, Bangladecór hókumotoré hék gorí diyóre, ekkuare nationality loi, refor hamot goli, éngori hodin giya goijjó diya, íine zero point or mazé kessú hóti gorí faijjé, íin loiyóre. Yá ekkán hóti goijjó, mani 2-3 mac, 4 mac, añárattú hondilla ocánti laiggíl, ehón ar ocánti no lage. Zibá niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Amir sáb Abu Ammar Jununi Rohingya koumor hero hoileyó sói, Rohingya koumor raza hoileyó sói. Kiyólla na bole? Sai, tuáñra Europe country r mazé ziíne niki koum besa kina gorór, koumor duan diyó. Íine, íin Abu Ammaror endilla goríyoré, tuáñra honó zagar mazé zodi attack óiyo de zodi óile, duniyattú baade Rohingya koumor bútottu dá tuáñralla ekkán abas uçíbo né, reháilla, muktilla, no uçíbo. Becorom, beháya tura. Ar tuáñra thiañ foicá di, koum besa thiañ diyóre, koumor duanor thiañ diyóre, Abu Ammaroré Ei Inissare thiañ hábai, Bangladecór uggúa báca koum Inissa. Ítar maa baf Busidongor. Mane, baf Mog, maa Musolman. Ruáingar maiyafua. Endilla maincór uggúa, okat sára uggúa maincór fua. Hotát gorí ekkini óre elóm faiyé, Bangladecót zaiyóre dhoóñr ói giyói. Bangladecór mazé ehón dhoóñr ói giyói, Bangladecót ódode Mogor hássa yián tái giyói de tolla. Yián dúdaiyóre Europe country góilloi, éçe nationality loi, Bangladecór nationality loi. Ehón ítare zehón bírai faijjó, tuáñra de hákikot zano, Inissar hákikot. Tóiyore tuáñra íbare gereftar gorí añáráre hotodin ocánti gorí faijjó. Ar ocánti añáráttu no lager. Kiyólla? Añárár Abu Ammorore Inissaye zodi eri no dile, Inissaye, Inissalla yó, Inissar matár uottún ó Allah asé. Añára Allar uore tuwaijjo goríyore boi roi. Ódode Inissalla yó ekkán adolot asé. Añára adde tuáñráre ze banaiyé, tamam duniyar mokkúlufore ze banaiyé, íbar ekkán adolot asé. Adolot yíanor mazé, kathgóror mazé tuáñra beggúnore zodi tíya gara, éttor mazé añára 40 lak ba muúntu zaiyóre gobá sákki di faijjúm. Kiyólla? Ruáingga koumor uggúa matá ola, Ruáingga koumor uggúa adol bacca, ítara endilla gorí gorí, eén goríyore dóngco goijjé. Adol baccare. Añára yián hoiyóre gobá di faijjúm. Añára de honó kessú gorí no faijjúm. Kiyá? Inissattún honó dec nái. Zodi Inissattú ekkán dec táito, komota ola, íte komota táki faijjé de, táikke de, endilla ekkán zodi dec tákito, tóile Inissar loiyóre añára ziyán gorá foré yían gorí faittám duniyarore, sobor no goríyore. Inissattú honó dec nái, íte yó báca. Báca loiyóre báca loi milló tuáñra Europe countryt zaiyóre. Kiyá tuáñráre Bangla, Borma, Arkane no gosé de tolla. Bangladecót giyó, Bangladecót no gosé de tolla. Abar Malaysia aiccó, Malaysia no gosé de tolla. Amerikan giyó, tuáñrar thiañ loi giyó de no. Tuáñrar bafor dinna thiañ loi giyó de no. Ar zonor hórati thiañ loi zaiyóre, éçe elómdar kualai, koumor matáre duanor tákor mazé diyóre besódde tuáñra. Ehón tuáñráre ki hoiyé? Tuáñra ziín loiyóre, zeçíya loi ham goríbolla saiyó, tuáñráre nize, tuáñráre nize yó añáráttu hoitó mone nohó né, toóu hoó foredde. Yá tuáñráre Amerikanor ziyán niki pawar daháiyore tuáñra Inissa loi, tuáñra loi ham goittó saiyó, Mogore Amerikanor fóuj ókkol loiyóre milai dibolla, ar Mogore UN foijjonto foóñsai dibolla tuáñra ziín goijjó, yá tuáñra ki goríba de? Tuáñra honnót goríba de? Eén no, tuáñrattún añára, añárar Abu Ammar Jununir rehái tuáñrattún modot no saiyum, Inissattún modot no saiyum. Bangladecór báca Inissa ze asé, tattún modot no saiyum. Ar Ruáingga koumor báca ziín niki Europe countryr mazé asó, tuáñrattún añára modot no saiyum. Ude ze Allaye duniyar mokuluk toiyar goijjé, ze Allaye hábai farer, ze Allaye rizik toiyar gorí di farer, ze Allaye bala musibotottú basai farer, e Allattú añára rehái saiyum ebar. Kiyá? Añárattú ar nái de. Honó elómdar nái, honó beyoliyó nái, beggún ekku fuainna. Yiánolla honó moklufottú añára Abu Ammar Jununir Ruáingga koumor adol baccálla añára honíkkottú rikuwec no goijjúm ar. Rikuwec goijjúm Allar hañsé. Ó Allah, tui añáráre Ruáingga koumoré duniyaré fatáiyos, Yuhudi nosarar fúañti, Yuhudi nosarar decót añárattú táa foijjé, añárar maa boinainde zulúm hár, añárar mosóit modorasé zulúm hár, añárar maa bafe zulúm hár, añárar murubbi ókkole zulúm hár. Añára zulúm íin olla bóli, añára ei Yuhudi nosarar loiyóre larái goríbolla tíaiyí dé. Endilla tíaiyí dé íinor mazé kessú kessú tuñí banaiyó dé bonda ókkole bordac gorí nofaredde, Yuhudi nosarar loi miliyóre e Ruáingga koumor zibá niki adol bacá tíaiyé, íbaré endilla gorí dóngco goijjé. Eé hoói Allaré bisar diyum, Allattú rehái saiyum. Nofalostán honíkka di nofaré, bondaré bondaye di nofaré, mokulufore mokulufe di nofaré, uda Allaye di faré dé. Óito faré, Ruáingga koumor zibá niki adol bacá asé, íbar dil tulai sar. Óito faré, Ruáingga koumor dil tulai sar. Ruáingga koumor dil honó bigiri zargói né, Ruáingga koumor honó dil honó báñgi zargói né. Eén hoiyóre dil tulai sar. Honó hálotor mazé sóiyi Ruáingga honíkkattún dil bigiri nozaibói. Agottún aré powerful Allaye aró añáráre banaiyé. Toi yíanolla ó Inissá, ó Bangladecór báca Inissá, tui ezzonoré hoóidde. Baade Bangladecór ref oré hoóidde. Ref baáni ziín asé, íinoré hoóidde. Tuáñra eén noó, ya háit zon noó, 70 zon noó, zedún asé Bangladecór mazé, ARSAr namor beggún dóri félo. Ziín niki tuáñrare yobá loi zoli zai dergói, yobá biyari ókkol, yobá biyarir hókumot ókkol. Tuáñra yobá biyarir hókumot ókkol, tuáñrare zetará niki yobá ókkol loi zai dergói, ítarare nodóijjo. Ar noóile bát háito nofaibá. Monot asé né? Agor gín, ar noóile tuáñrar dada dadittú, nana nanittú fusár loiyó. Zodi yobá biyari, adom biyari, dui lombor, iín zodi nogoródde zodi óile, tuáñrar hókumotor maincé honó hálotor mazé tuáñra tái nofaribá, gorí nofaribá. Tuáñra óiye dé dui lombor hókumot. Beggún dui lombor. Góttu neelibá, binná fozorot harfun mari faijjum, hattú gúc hái faijjum. Endilla gúckur. Te étolla báca Inissár adde ref ókkoloré hoóidde, tuáñrar yobá biyarigín rakí, argún beggún Ruáingga koum keliyar gorí dóri félo. Añárattún, añára toó tuáñrare yobá loi zaiyóre di nofaijjum, tuáñrare gúc di nofaijjum. Hotá buzí faijjó né? Gúc Ruáingga noó. Ziín niki tuáñrare gúc der, tuáñra gúc loór, táarodde iín Ruáingga noó. Iín añárar Arkanor mazé, Ruáingga decór mazé báca ókkol accíl dé. Hotá buzí faijjó né? Báca ókkol accíl dé iín, báca. Indiyáttu kessú accíl, báca. Pakistánottu kessú accíl, báca. Bangladecóttu kessú giíl, báca. Bangladec sádin óibar agottún ziín niki báca ókkol éçe giíl, Ruáinggar maiyafuain biyá goijjíl, éi endilla báca ókkol. Hotá buzí faijjó né? Sóiyi Ruáingga noó. Sóiyi Ruáingga uitará tuáñrar loiyóre gene bondútai nogorér, tuáñrar loiyóre yobár salan ham nogorér, iín óiye dé sóiyi Ruáingga. Hotá buzí faijjó né? Ebar hotáre cúndor gorí buzí faro goi. Ar tuáñrattú zodi mone hoó, tuáñrattú zodi híru bointo mone hoó Bangladecór hókumotor ziín niki ref ókkol asó, ar Inissaré sáat dódde endilla manúic ókkol asó, tuáñrattú zodi híru bointo mone hoilé, ehón to ziru, ehón duniyair muúntu tuáñra ziru. Kiyólla? Tuáñra uggúa Endilla Arkanor mujahedor adol bacca, commander chief, endilla uggwá dóriyoré tuáñra gola raikká de. Hotá buzí faijjó na? Tóile ehón tuáñrattú zodi entu zirottu hiro bointo mone hoilé, zeén dóijjo, zeén sosonmane dóijjo, eén sosonmane Arkanor zobinor hiro óiba. Ódode zaga mozin zodi tuáñra zodi foóñsai dódde zodi óile, fura duniyar muntu Allar kosóm hái hoór, Bangladecór focácon ókkol, Bangladecór e inissá, Bangladecór rep, iín Nobel súl ói faribó duniyar muntu. Nobel súl ói faribó duniyar muntu. Zodi faro de zodi óile, hiro bointo mone hoilé, ham yián gorí faronó saiyó. Dorhar nái bola zuri. Acá gorí de honókiye añára bola zuri no goijjúm tuáñrare. Tuáñra zodi faro de zodi óile, zirottur hiro bointo mone hoilé, Rohingya koumor adol bacca, Rohingya koumor atomma gosai do. Acá gorí de añí eddur óile onoráre buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de Allah beci beci cukuriya. Ar muntu noya noya video ókkol saine mone hoilé añárar channel ore subscribe.